Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo para pemirsa dan subscriber Ramuan Herbal dimanapun Anda berada. Selamat datang dan selamat bergabung kembali di channel kami. Seperti biasa, saya hadir kembali di hadapan Anda, akan berbagi sedikit ulasan-ulasan bagi Anda semua. Nah, kali ini saya akan berbagi ulasan tentang bagaimana cara agar bisa berkali-kali keluar lendir, baik itu Anda maupun istri Anda, secara mudah. Namun sebelum kita mengulasnya, saya ucapkan banyak terima kasih terlebih dahulu, khususnya subscriber Ramuan Herbal yang setia menyimak video dari kami. Dan tak lupa pula saya doakan kalian semua agar selalu diberi kesehatan, dilancarkan segala usahanya, serta dimurahkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya Rabbal alamin. Nah, seperti yang saya katakan tadi, bagaimana cara agar bisa mengeluarkan berkali-kali lendir di tubuh kita, seperti lendir akibat flu maupun akibat batuk, secara mudah, yaitu kita menggunakan salah satu bumbu yang sering kita pakai, yaitu garam. Dimana garam ini sudah saya praktekkan sendiri, sangatlah ampuh untuk mengeluarkan lendir, baik itu lendir akibat batuk maupun akibat flu ataupun pilek ya para pemirsa. Nah, untuk cara mempraktekannya cukuplah mudah untuk Anda praktekkan. Nah, lantas bagaimana caranya? Yuk simaklah video ini sampai selesai. Namun saya ingatkan terlebih dahulu bagi para pemirsa yang baru bergabung dan belum berlangganan channel kami, Anda bisa berlangganan terlebih dahulu karena gratis ya para pemirsa semua, dengan cara menekan tombol subscribe di bawah video ini. Kemudian Anda juga aktifkan tombol loncengnya agar Anda mendapatkan notifikasi jika ada video terbaru dari channel kami. Baiklah pemirsa, terima kasih. Kita lanjut ke cara mempraktekannya. Yang pertama, Anda persiapkan terlebih dahulu garamnya. Anda bisa menggunakan yang kasar seperti ini ataupun Anda bisa menggunakan yang halus. Kemudian Anda ambil sebanyak setengah sendok teh. Perlu diingat, sebanyak setengah sendok teh, kemudian taruh ke dalam gelas. Setelah itu tuangkan air hangat ke dalam gelas, minimal setengah gelas. Setelah itu Anda aduk-aduk hingga garam tersebut larut dalam air. Nah, setelah larut, Anda bisa menggunakannya sebagai kumur-kumur. Perlu diingat, hanya sebagai kumur-kumur. Kumur-kumurlah 1 hingga 3 kali. Insya Allah lendir-lendir yang diakibatkan batuk maupun pilek akan segera keluar dan bisa hingga berkali-kali. Baiklah pemirsa, itulah sedikit ulasan tentang salah satu manfaat dari garam yang sering kita jumpai. Semoga bermanfaat dan sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.